Talofa lava, soifua manuia alo mai o le faaopoopoga o tala i ou vaifanua mai Apia a lau Samoa Entertainment TV. E ono maua tupe a tagata taitoatasi o itumalo Siumu ma Safata 1 ma le 2 i le tausaga nei pe a vave mai i totonu le feiloaiga mulimuli i le va o Komiti ma itumalo. Ua faatali nei i ai le Malo e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Schmidt. Mai le Lipoti a le Komiti Faapitoa mai i faaiugafonoina ai, o le a tufa i tagata taitoatasi le tupe. O lona uiga e faitau le faitau aofa'i uma o tagata na aafia. Afai o le itumalo Safata 1, 2 ma Siumu, ua oo mai la le latou ata faataitai e tufa uma ai le $10 miliona lea. I tagatanuu uma lava o le Safata, aemaise le pitonuu lea o Tafitoala, lea sa pito i sili na a, lea e aafia. Lona lua, o pisinisi, la e aafia. Po o le tulaga o fale turisi, ua le toe atu ni tagata ua taeele ua suaua le sami, manogi faaletonu, ia ua i ai le tulaga o le lamatia i le latou lava mafaufau, affectness, ia ma tulaga na. Ia lea la sa i ai le faamoemoe, ese foi le faamanuiaga a tagata taitoatasi o le nuu, ese foi ma faamanuiaga a pisinisi o lo o aafia. E i ai foi ma faamanuiaga i le tulaga o tagata foi sa faalagolago i le sami. O le a le aafiaga ua le toe taumafa se sea po o se tuitui po o se fugafuga po o ni au taui'a sa masani na maua. O i ina la e fua agai i ai le latou assessment. Ae na omai la ia te au e tau mai ma ave loa i le Kapeneta e pasia. Ou fai atu, leai. Toe o tasi lava e talanoa ma nuu ma afioaga, tau i ai, o le faamoemoe lea lea ua taatia ai le finagalo o le Malo. Have a last consultation. E lelei lava le pasi atu e le tatou Malo ae na malilie foi i ai latou. Ia ona faagasolo loa lea, ma e tatau ona vave, talosia ia ae tuli le faaiuga o lenei tausaga. A leai, o lona uiga o le amataga o le tausaga fou e maua mai le fesoasoani o le $10 miliona lea o le a tufatufaina atu. O le pau le faiga faavae lea na aumai o le aofaiga e maua e tagata taitoatasi ma le aofaiga e maua e pisinisi taitoatasi. A o le tau aofaiga ma le tulaga o le sense o le itumalo, o lea o le a aumai le tulaga o tusigaigoa ia na i ai, taimi o le palota ma taimi o tusigaigoa a le Malo, ia ona aumai loa lea o le tulaga e iloa ai tagata taitoatasi, mai le tagata matua e tau i le pepe, o i ina foi la e fua i ai le faamanuiaga e maua. Sa omai muamua ma le mea lea o le household, o aiga. Ia a tatou tilotilo, e le paleni le mea lea o le aiga e toafa ma le aiga e toasefulufa ma le aiga e toa-40. E tatau la ona o individually tagata taitoatasi ina ia mafai ona maua uma faamanuiaga e fair i le tulaga o le tufatufaina o le tupe, ina ia manuia tagata taitoatasi, ia ma manuia ai le lautele o le itumalo. Ma a pasia mai loa le feiloaiga mulimuli lea o le a feagai ma le itumalo ma le komiti, ia ona gafa loa lea o le komiti ma aiaiga ia sao ma ia faamaoni le tufatufaina. Aumai uma identification o tagata taitoatasi ma e o le a saini i le ituaiga tulaga lea. Ae aua ne i oo pei o le tatou tai $50 foi lea na tufa o le tatou National ID. E ova ane, e 20,000 tagata e ova, ae le iloa po o ai tagata ia ua ova ai le population o Samoa. This will be run very carefully ma assess lelei ina ia sao tagata, saini le tagata ua maua lana tupe. Ioe, ia ma aua ne i i ni tagata e duplicate, ia ma ni tagata e tau igoa ae le ni tagata moi. Ou te talitonu ua gafataulimaina le Komiti e fai le mea amiotonu ia ma faatino latou tiute accordingly i le aofaiga o le tusigaigoa a le itumalo. O lona uiga e tatau ona fesoasoani sui o nuu, sui tina o le itumalo. tuufaatasi le tuufaatasiga o le mea lea e o atu ma le Malo, ona fai ai lea o le faaiuga mulimuli. Le Afioga i le Palemia i le feiloaiga ma Tusitala i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Ua i ai nei le nofoaga autu e aoao ai le pulea lelei o faatafuna po o lapisi ae o otaota lafoai i Samoa. Ua faatuina le nofoaga o lo o tiai ai lapisi i Tafaigata e pei ona faailoa le faamatalaga faalauaitele a le Matagaluega o Oa Faanatura ma le Siosiomaga. Na tatala aloaia ai lea nofoaga e le Afioga i le Minisita fou tofia o le Matagaluega o le Siosiomaga, Oa Faanatura Ale Vena Ale Les Freile talu ai. O le taunuuga lea po o se fale o le a o atu i ai aoga o autalavou, aulotu ma tagata lautele e aoao mai ai metotia tau i le pulea lelei o lapisi lafoai, ae o auala e puipui mai ai le faatafuna i gataifale o lou tausi lelei o lou tagata ma le taamilosaga o le olaga. O le nofoaga lea o lo o pulea ma faatonutonuina le MNRE ma fausia i lalo o le Sustainable Waste Action in the Pacific, le SWAP Project, ae faatupe e le lala o atinae mai le Malo o Falani ma lagolagoina e le Ofisa o le Failautusi o le Pasefika o Polokalame Tau Siosiomaga, le SPREP, i Samoa. I nisi o tala ua toe avatu foi e le aufaigaluega a le Lava Hotel i Sogi se Kilisimasi e manatua pea e fanau o tausia le Campus of Hope i Tuanaimato. O fanau ia o lo o aofia ai a fafine ma atalii ua le toe mananao i ai o latou aiga, ma fanau na sauaina i le tino ma le mafaufau e o latou lava tau aiga po o tagata e masani ai. A o le i uma le vaiaso lea na tea nei, sa faamautinoa e le pulega o le Lava Hotel i Sogi e faatino le latou fiafia masani o le Kilisimasi ma fanau ia. Mo le taimi nei e sili ai le 50 na avatu i le faletalimalo mo la latou laau Kilisimasi. O tamaiti ua faitau tausaga o i totonu o le lotoa ua latou maitau lava lenei masani e le Lava Hotel. E le gata ina faataumamafa, tofu ma lu ugameaalofa, ae o le avatu foi i le tifaga ma molimauina ai suiga o foliga i fanau mai le tausaga ia le matua e oo atu i le 18. O le isi lea pisinisi i Samoa o lo o tele foi lona sao i le galuega o faia e le Toomaga po o le SVSG le Samoa Victim Support Group ma saunoa ai le tamaitai pule o le itua maketi o le Lava Hotel, Miss Letele Ausala Molilaau Fogaa Laumua. O le latou fesoasoani lea i le taimi o le Kilisimasi o le sao fai faatasi o le aufaigaluega. Ma faafetai ai foi i le Pulega o le Toomaga, le Afioga i le Peresetene Sili Chang le alofa faaauau o le Lava Hotel mo fanau nei i taimi o Kilisimasi, ae o isi foi faatinoga o le auaunaga o lo o alolofa atu ai.